Faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, ae usi mai le faafofoga i se faaopoopoga o tala fou a le siufofoga o le laumua mai Samoa. Ona o le i ai pea o tagata Samoa o lo o agai i le Ofisa o le Komesina o Ausetalia i Samoa, e fesiligia po o afea le aso e amata tatala ai le avanoa e talosaga ai tagata o le a maua avanoa faigaluega e galulue i Ausetalia ma apalai o latou sitiseni faatasi ma taitoalua ma fanau. O le mafuaaga lea ua fai ai se saunoaga faamalamalama a le Komesina o Ausetalia i Samoa e faamanino ai tulaga e le i taitai ona maea vaega e tatau ona uia e le Malo o Ausetalia faapena foi le va ma Samoa e faamautu ai ia fuafuaga e le gata mo Samoa ae faapena foi atunuu o le Pasefika. O le pemita lea i Ausetalia ua faaigoaina le Pacific Engagement Visa e mafai ona tusi talosaga i ai tagata e 3,000 mai atunuu uma o le Pasefika, ae e mafai ona sitiseni atu ai ma le toalua ma le fanau. Saunoa le Komesina o Ausetalia, o lo o faamaea ona fausia Tulafono e aiaia ai lea foi fuafuaga, ae e ave i totonu o le Palemene e faatalanoa. Pe afai ae pasia, e toe foi mai sui o le Malo o Ausetalia i lalo o le polokalame lenei e faatalanoa ma le Malo o Samoa ma faailoa i ai tuutuuga ma Tulafono ua aiaia ai lea fuafuaga. Ma e tusa lava pe ua pasia ia Tulafono e le Palemene Ausetalia, ae a le taliaina e le Malo o Samoa, e taatia lava e le mafai ona faataunuuina. Ua fautua mai foi le Komesina o le Malo o Ausetalia mo tagata Samoa o le a mafai ona agavaa ma maua le avanoa ia faaeteete le auala e uia e faatumu ai ia pepa talosaga, ia uia ma faaaogaina na o auala ua faailoa mai nai lo ni auala e taumafai i ai le tagata lava ia po o ni o latou tauaiga i totonu o Ausetalia. Ae o se vaega pito i sili ona malosi atu e lilifa i ai le faaiuga e maua ai e le tagata Samoa le avanoa, o le faigofie lea ona faia le filifiliga a le Malo mo tagata o lo o faigaluega i le taimi lenei ae ua maitauina i latou faamaumauga lo latou galulue faamaoni. Ae mo le taimi nei, e le o mautinoa se taimi e mafai ai ona amata lea folafolaga a le Malo o Ausetalia. O lo o faaauau pea ona faailoa foliga vaaia o upu faauo a le Malo Iapani mo Samoa, lea foi ua ia toe faamautu mai le isi ana fesoasoani mo le Fale Suesue Faasaienisi a Samoa le SROS, mo le faatotogaina le nisi o masini taua i le gaosia lea o oloa mai a tatou lava taumafa i le atunuu. O le tau o lenei poloketi e tusa ma le $2 miliona tālā Samoa. Lea na faailoa e le Komesina o le Malo Iapani i Samoa ia Senta Keisuke, o se tasi foi lea o maa faamanatu o le atoaga o le 50 tausaga o le faiga paaga a Samoa ma Iapani talu mai ona amata. O Iapani, ua tele vaega o lo o fesoasoani ai mo Samoa, e le gata i le tulaga o le fausia lea o faleaoga mautū mo alo ma fanau e le gata o Upolu ma Savaii, ae ua faapena foi ma Manono Tai, o vaega tau le soifua maloloina, faapena foi i le atinae o le atunuu, aemaise foi i fesoasoani mo luitau tetele o suiga o le tau. O lea ua faailoa mai e le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molia o tau fou o le suauu fuafuaina mo lenei masina o Setema, lea ua faamauina ai ua siitia le tau o le penisini mo lenei masina fou. O le penisini, sa $3.09 le lita i le masina ua tuanai, a o lea ua $3.20 le lita. O le kiso sa $3.10 le lita, a o lea ua $3.29 le lita. O le karisini, sa $2.71 le lita, a o lea ua $2.88 le lita. Ma ua maitauina ua fai si maoae o le siitaga o lenei masina pe a fua atu le tau lea ua aumaia ai le suauu mai atunuu i fafo. O se mataupu i le tamaitai 15 tausaga na faaulu le Ofisa o Leoleo, o ni tuuaiga e faasaga i lona tama e aofia ai ma le mataifale se i tulou. O le mataupu ina ua fofogaina i luma o le Faamasinoga Maualuga, na faatonuina ai e le Afioga Fepuleai Amberosa Roma le loia le itua leoleo na tulai mo lea mataupu, ina ia toe faafoi atu le mataupu i le latou Matagaluega, ina ia o latou faatulagaina ni moliaga talafeagai. I le fofogaina o le mataupu na tulai ai le loia a le itua leoleo ma talosaga e toe ave uma i tua moliaga na faia e le tamaitai ona e sese ma e le faamaonia uma. Ua fesiligia ai foi e fepuleai le auala na faaulu ai lenei tagi, a o lea ua oo mai i le taimi e fofoga ai le mataupu, ae ua toe suia le tali a le tamaitai 15 tausaga e le faamaonia tuuaiga na tuuina atu i le Ofisa o Leoleo. Ua faailoa e Fepuleai o se taimi maumau o Faamasinoga Mataupu faapenei, e oo ane i taimi faatulagaina e fofoga ai, ua toe faaleaogaina ma faapea e le faamaonia tuuaiga na faaulu i le taimi muamua. Ua toe faasee ai le mataupu i le vaega o leoleo ina ia faia i ai ni moliaga talafeagai. O nisi o tala i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, faasoifua ia.